Tere, head kokemuste andjad, edasiandjad. Teemaks siis kogukonna loomise kogemused. Ma olen täiesti veendunud, et ühtegi kogukonda ei saa luua. Nad kasvavad ja sünnivad ise. Kogukonda on võimalik, tema kasvamist on võimalik suunata, tema kasvamist on võimalik mõjutada. Võib-olla kasvatada saab see kogukonda umbes selles mõistes nagu aednik, kasvatab oma taimi aias. Tegelikult ta kujundab neid taimi ja ta loob nendele taimidele soodsad kasvutingimused. Ise mina oma tantsuõpetaja ametit või teed alustasin 18-aastaselt, olles ise keskkoolis abiturient, vene keele õpetaja, lihtsalt andis mulle esimese klassi kätte, lihtsalt õpeta tantsu neile. Ja tegelikult sellest ajast saadik olen ma tantsu õpetamisega tegelenud pidevalt, just nüüd Eesti rahvatantsu õpetamisega. Et siis selle kõrvalt olen ma umbes 10 aastat juhtinud Mainori keelekeskust 90-ndatel, siis umbes 5 aastat olin Eesti folklooriseltsi juhatusesimees ja nüüd viimased 14 aastat Eesti rahvatantsu rahvamuusikaseltsi esimees. Ja 32 aastat, kohutav aeg, olen õpetanud rahvakunsti seltsis Leigarid. Et 85. aastast selle kunstiline juht ja nüüd 2 aastat tagasi pain selle ameti maha, aitab. Ja Leigarides ma tahaksin natuke rääkida teile. Tegelikult no, kogukondasse me satume ju tegelikult erinevasti ise. Ja mina näiteks hakkasin lugema kõigepealt üle, et mitmes erinevast kogukonda ma kuulun. Ma sain üle 30. Alates korteriühistust, Tallinna linn ja kõik need edasi, need edasi. Need on kõik erinevad kogukonnad. Kõigil on oma identiteet. Ja nüüd Leigarid on ka üks kogukond. 90. alguses oli suhtumine või hoiakud rahvatantsu seltskonnas ja ringkonnas sellised, et kollektiivi juhtis üks inimene ja väga autoritaarselt. See oli kollektiivi tantsuõpetaja või kunstiline juht. Nii see oli. Tema sõna oli seaduseks mitte ainult tantsuõpetamisel, vaid kõikides muudes situatsioonides ka. Kaasa arvad orgtöö ja raha asjad ja kõik need asi. Mulle ei istunud see. Ja siis ma otsustasin, et kõigepealt Leigarites on vaja uue MTÜ, valida juhatus, kõik edasi, ja juhatus peab hakkama tegema orgtööga. Selts peab tegutsema hakkama. Ja kas te arvate, et see läks üle? Ei. Umbes 10 aastat võitis sellega, kui hakkas seltskond aru saama, mis asi on MTÜ. Tegelikult. Mida tähendab seal tegutsemine? Mida on vaja teha selleks, et kogu see organisatsioon nagu püsiks ja areneks ja kasvaks? Selleks muidugi ma püüdsin enda funktsioone väga palju ära ja ma püüdsin võimalikult vähe juhtida, suunata, võib-olla anda nõu, kuigi oli teatud momente, kus asi kippus niimoodi, et ma pidin ikkagi natukene karmimalt sekkuma, sest on mingisugused põhimõtted, mida kollektiivi arengus nagu ei taha, millest ei tahaks loobuda. Näiteks põhimõtted, millest ma ei loobunud. Teatud traditsioonid, näiteks selline 69. aastas saadik, juba minu enda õpetaja juhtimise, Kristjan Toropi juhtimise kollektiiv oli esinenud igal laupäeval pühapäeval vabaõhu muuseumis kell 11. 90. publikut vähe, mõnikord oli meil 5 inimest kell 11 seal laupädalavahetustel, mõnikord 6 inimest, no mõnikord oli võib-olla rohkem. Aga pärast seda, kui üks inglane ükskord ütles, et vau, ma käisin teid vaatamas 12 aastat tagasi ja ma tulin just meil seal kell 11 tuli siia ja näete, te oletegi siin. Siis ma ütlesin, ahaa. See on üks punkt, millest me ei tohi loobuda. Päris palju võitlemist oli selle peale. Aga tänasel päeval võetakse seda iseenesest mõistetavalt. Ja tõepoolest, Leigarid tänase päevani suvel 3. kuul kell 11 Eesti Vabaõhu Muuseumis on olemas. Aamen kirikus. Teine asi, Leigarid kindlasti propageerivad rahvapärimuslikku tantsurepertuaari, mitte kunstloomingut. Leigarite ja kindlasti on leigarite
tantsuline kehakeel loomulik, naturaalne, mitte ülepingutatud, mitte kunstlik. Nende joonte tagaajamine on päris keeruline tegelikult. Siis selline põhimõte. Kogukond või enamus inimesi, kes kogukonda panustavad, peavad olema nähtamatud. Mida see tähendab? Tähendab seda, et kogukonda kuuluvad peale kollektiivi liikmete, ka nende perekonna liikmed, nende sõpruskond ja kuulub ka publik. See on meie kogukonna liik. Need on meie kogukonna liikmed. Kas see esinemine toimub Kännusambla küla kiigepeol või on ta kusagil üldtantsupeol, pole vahet. Publik on peamine, kui toimub esinemine. Ja kolmas siukene mõte, et neid kogukonna liikmeid peab tunnustama, aga peab tunnustama asja eest. Ja niimoodi, et kõik saaks aru, mille eest on tunnustatud. Mitte, et antakse tänukiri kätte, kolm inimest teavad, tehtud. Et võimalikult suure seltskonna ees. Ja seda tunnustust tuleb üle anda ka mitte muuseas, vaid täie südamlikkusega ja aupaklikkusega. Et muidu see ei toimi. See on nüüd leigelite koha pealt. Eesti Rahvatantsu Rahvamuusika Selts. 2004 oli meie valdkonnas rahvatantsu maastikul umbes 900 tantsukollektiivi. Sellel aastal võime öelda, et meid on 1440 umbes. Ehk siis kasv on umbes 60%. Eesti Rahvatantsu Rahvamuusika Selts ei ole loonud mitte ühtegi kollektiivi. Aga me oleme üritanud luua selleks soodsaid tingimusi. Näiteks me toetame, võib-olla mõnda sündmust algatame, erinevaid siukseid, ütleme siis sündmusi, korrutan ühte sõna kogu aeg. Eks Soome-Eesti tantsupidu 2000, 2005, 2012, meeste tantsupidu. Kolm pidu toimund. Naiste tantsupidu. Täna algasid kell 11 väljaku proovid teisel naiste tantsupeol Jõgeval. Siis Tuhamägede suvine ja talvine tantsupidu. See on nüüd puhtalt meie organisatsiooni algatatud, aga käisime koha peal ärgitamas seda. Märjamaa folk, täiesti ERSi, ehk siis Eesti Rahvatantsu Rahvamuusika Seltsi poolt algatatud, tegutseb juba iseseisvalt. Koolinoorte rahvatantsufestival üle Eestimaaline. Et need ja tegelikult päris mitu veel muud siukest tegevust on tegelikult loonud kollektiividel esinemisvõimalusi, mis tegelikult aitab kollektiividel uute kollektiivide sünnile kaasa. Ütleme siis niimoodi, et üks selline tegevus, mis veel kaasa aitab, populariseerib, on, mis me tegime 2011, on teate tants. Ma ei tea, olete kuulnud sellest midagi. See on nüüd puhtalt ERSi korraldatud ja algatatud üritus. Ja mõte oli selles, et me populariseerime. Me teeme midagi ühiselt ära, aga mitte ühel ajal. Ja et see mõte või see idee oleks natukese kastist välja. Selliste ideede välja tulekuga või tulla sellise ideega välja, aga neid inimesi, kes see omaks võtavad kohe, kaasa jooksid ei leia kohe. Sa pead ennast tõestama, tekivad kohe oponendid. Tegelikult need oponendid on väga kasulikud. Nende ära rääkimisega sa tõestad ise endale ka väga palju asju ära, teed endale selgemaks ja oponeerimisega tegelikult aitavad seda sündmust või seda üritust ellu viia. Ja tekib kohe käigu pealt päris mitmeid häid lahendusi. Üks asi, aga on teatud asju, millest ei tohi taganeda. Üks asi, mille ma võtsin, millest ma ei tagane, on see, et see 8 ööpäeva järjest
tants ei katke. Hakatakse tantsima, tantsitakse ka siis, kui meid saatev autokolonn tanklas tankis, siis korraldasime simmanid tanklates. Kui praamiga sõitis kolonn Hiiumaale Saaremaale, käis need saared läbi, siis praamide peal pidevalt tantsiti, praami peale tantsiti autotekist, teki kaudu sisse, autoteki kaudu välja. Et üks niisugune kiuks peab olema, millest ei tohi, millega ei tohi kompromissile minna. Kuigi seal oli veel paar niisugust mõnusat asja. Tekisid ja selle käigus tekivad niisugused momendid. Ja mis eesmärk oli? Eesmärk oli selles, et populariseerida. Minna nagu saada valdkonnale suurema kõlapinda nende inimeste seas, kes meie valdkonnas igapäevi tegele. Et me oma supi sees või väikses katlas võime ju podiseda, aga kui me tahame, et meid toetataks, siis me peame oma kogukonda suurendama ja endale neid ustavaid jüngreid enda poole võitma. See on nagu selline mõte. Üks selline hea situatsioon veel, 2004 aasta, kui toimus metsateemaline tantsupidu, siis otsustasin viia tantsupeo Kalevi staadionilt väljapoole. Ehk siis kõik tantsupeolised enne tantsupidu metsa istutama. Et eesmärgiks oli küll miljon puud, kõlav nimetus, kui see sai välja õigatud, siis metsameestega rääkis RMK, nad on istutud iga aasta 15-18 miljon puud. Aga noh, loosungid on sobis miljon puud väga hästi. Selle aars ära kohe riigikantselei, et samal ajal oli Euroopasse minek, et noh, Eesti läheb miljoni puuga Euroopasse. Et tegelikult selliseid kiuksuga ideid, need ei sünni küll igapäev, aga need vahetavalt tuleb. Ja siis on jube hea neid ära kasutada. Ja lõpetuseks üks hea näide. Teeb kaks head näidet. Kuna täna hakkab ka peale naiste tantsupeo, hakkab ka täna jalgpalli maailma või Euroopa meistrivõistlused, siis Inglismaal on üks selline klubi nagu Sheffield United, kes kunagi oli Inglismaa kõige kõrgemas liigas, nüüd on langenud alla kolmandase liigasse, aga nende mänge käib pidevalt vaatamas umbes 20 000 inimest. Või Eesti maa pealt näide, Tartu Tammeka. Turniiri tabeli tagantpoolt otsast teine, publiku külastatavuselt eespoolt otsast teine, tehakse tööd kogukonnaga. Uurige, mis moodi Tammeka tööd teeb. Saab kogemusi. Aitäh teile!